A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Haa^mbaa^gukc 1 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc orqc. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 1 mingh taux 4 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv dienx taaih weic porv mengh Ging-Sou yaac juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv benx fin-saeng yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac dongh gorngv cuotv daaih porv mengh cuotv. Tov Ziouv longc haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, haih gorngv zien nyei, weic bun muangx nyei haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, benx Ziouv nyei maengc, benx Ziouv nyei zien leiz weic yungz lingh wuonh nyei maengc, haih fingx jiez daaih, haih nyie daaih, daic mingh nyei mienh haih nangh daaih, gangh mingh nyei mienh haih nyie daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, mau nyei lingh wuonh haih henv jiez daaih. Naaiv se kaux Ziouv Ging-Sou nyei waac, kaux Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac hnangv. Yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux nyei, mv baac sienx gorngv, se gorngv yie mbuo baamh mienh a'hneiv bun Ging-Sou nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc nor, yie mbuo nyei maengc ziouc hnangv Tin-Hungh nyei qaqv haih dongz duqv, haih ken duqv, bun yie mbuo haih fingx jiez daaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun yie mbuo lomh nzoih buatc Tin-Hungh nyei qaqv, caux jienv hoqc hiuv, caux jienv kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov meih benx fin-saeng porv mengh yaac njaaux yie mbuo yiem ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Haa^mbaa^gukc jiex daaih mbuo duqv mangc taux naaiv buonv sou. Haa^mbaa^gukc nyei eix leiz za'gengh longx haic, gorngv taux Ziouv qam fai Ziouv hlorpv jienv mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Haa^mbaa^gukc 1 zaang. Yiem naaiv 1 zaang jiez gorn mbuo mangc gorngv taux douc waac mienh haiz peix fuc haic. Yiem 1 yiemc, Haa^mbaa^gukc 1 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc laauc yaangh nyei sic. Naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc laauc yaangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laauc yaangh nyei sic eix leiz se dingc zuiz. Ziux wuov nor, naaiv maiv zeiz Haa^mbaa^gukc naaic nyei waac. Mv baac Tin-Hungh ganh bun Haa^mbaa^gukc douc gorngv cuotv daaih, yaac fiev benx ziangh buonv sou. Haa^mbaa^gukc heuc Tin-Hungh bun ninh douc nyei waac gorngv dingc zuiz. Mv baac ganh dauh douc waac mienh heuc laauc yaangh nyei sic. Weic naaiv Tin-Hungh ganh laauc yaangh douc daaih bun Haa^mbaa^gukc, bun Haa^mbaa^gukc fiev cuotv benx sou taux Tin-Hungh bun ninh haiz, bun ninh hiuv, bun ninh duqv buatc, laauc yaangh bun ninh hiuv nyei, fiev cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih fiev, mv baac benx dongh laauc yaangh, benx dongh Tin-Hungh bun Haa^mbaa^gukc buatc nyei jauv, dongh Ziouv oix jiu tong caux lungh ndiev mienh, caux baamh mienh hiuv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih jiez gorn gorngv naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc lauz yaangh nyei sic. Douc waac mienh da'yietv kang maiv mengh baeqc nyei jauv se hnangv haaix nor? Haa^mbaa^gukc da'yietv kang maiv mengh baeqc nyei jauv, dongh ninh buatc lauz yaangh nyei sic liuz, mv baac ninh maiv mengh baeqc weic haaix diuc Tin-Hungh bun maaih orqv sic. Da'yietv zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv aah! Yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh, meih cingx muangx? Fai yie oix zuqc heuc jienv mbuox meih, zuqc ciouv nyei sic aav loh, meih yaac maiv njoux? Naaiv se benx hnangv Haa^mbaa^gukc nyei waac naaic. Ziouv aah! Yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh? Haiz jangx Tin-Hungh maiv muangx ninh nyei waac. Haiz jangx Tin-Hungh maiv haiz ninh guaax hnyouv nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv naaic zeiz nyei fai? Maaih ziex nzunc dongh mbuo buangh la'nyauv nyei sic, dongh mbuo kuonx hnyouv nyei ziangh hoc fai mbuo hnamv maiv cuotv oix zuqc hnangv haaix nor zoux nyei ziangh hoc, maiv gunv daux gaux liuz yaac haiz hnangv jangx Tin-Hungh sekv zieqc nyei. Maiv gunv daux gaux liuz caux haiz hnangv jangx Tin-Hungh maiv njoux maiv tengx, haiz sekv-sekv wuov. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv dau Haa^mbaa^gukc. Ziouv dau Haa^mbaa^gukc setv mueiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv Haa^mbaa^gukc naaic Ziouv gorngv, Ziouv aah! Yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx muangx? Haa^mbaa^gukc jouh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh maiv dau ninh daux gaux nyei waac. Ninh maiv lamh hnamv nyei lungh muonz, ninh buatc baeqc fingx guangc doqc haic nyei sic. Ninh heuc jienv jouh Tin-Hungh, Ziouv yaac maiv zoux fai maiv gorngv haaix nyungc. Naaiv se Haa^mbaa^gukc doh naanc nyei nzung. Setv mueiz mbuo oix buatc naaiv buonv sou buangv nzengc ceng Tin-Hungh nyei waac, buangv nzengc njien-youh a'hneiv nyei sic weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, ziepc zuoqv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv jiez gorn maiv mengh baeqc, mv baac setv mueiz Haa^mbaa^gukc njien-youh orn-lorqc hiuv duqv Tin-Hungh maiv guangc ninh nyei baeqc fingx. Hnamv nyei gorx-youz mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maaih haaix nyungc maiv mengh baeqc, meih maaih haaix nyungc maiv bieqc hnyouv, oix zuqc hnangv Haa^mbaa^gukc nor jouh Tin-Hungh. Se gorngv meih gengh ziepc zuoqv nyei nor, ninh oix dau meih jouh nyei waac. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei, oix ei jienv oix muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh oix dau meih daux gaux nyei waac. Maiv gunv ih zanc meih za'gengh maiv gaengh haiz Ziouv dau haaix nyungc. Maiv gunv ih zanc meih daux gaux liuz haiz hnangv jangx Tin-Hungh sekv nyei, maiv maaih haaix nyungc cuotv. Mv baac mienh muoz-doic aac, maiv dungx la'kuqv oc. Tin-Hungh dau Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc se setv mueiz da'faam zaang. Maiv zeiz da'yietv dongh Haa^mbaa^gukc naaic nyei ziangh hoc. Maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh dau mbuo maiv zeiz dongh mbuo oix wuov norm ziangh hoc, fai dongh mbuo oix buatc Tin-Hungh zoux haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei ga'qiex, dongh mbuo qiemx nyei oix zuqc ih zanc. Mv baac Tin-Hungh nyei ziangh hoc se maiv zeiz mbuo dauh dauh hnamv fai funx nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'faam yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Meih weic haaix diuc bun yie buatc naaiv deix orqv sic, yaac mangc buatc kouv naanc nyei jauv, zuqc mietc nyei sic caux doqc haic nyei sic yiem yie nyei nza'hmien, fiuv-nzaeng fiuv-mborqv nyei sic yaac cuotv daaih. Yiem da'feix yiemc, Weic naaiv leiz-latc mau haic, baengh fim nyei leiz yietc liuz maiv hingh. Weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz ziouc pien mi'aqv. Haa^mbaa^gukc za'gengh oix hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh ganh nyei baeqc fingx buangh maiv benx nyei jauv, maaih orqv sic, maiv baengh fim, fiuv-nzaeng fiuv-mborqv nyei sic. Weic haaix diuc Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei baeqc fingx naaic se I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh. Mv baac weic haaix diuc dongh hnamv haic nyei, Tin-Hungh hnamv haic nyei baeqc fingx oix zuqc buangh naaiv deix jauv? Naaiv se hnangv jangx Haa^mbaa^gukc za'gengh oix hiuv, hnamv maiv mengh baeqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbuo yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei hnangv haaix mbuo gorngv. Zeiz nyei fai? Nzunc baav mbuo maiv nangc bieqc hnyouv fai mbuo maiv mengh baeqc weic haaix diuc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, fongc horc maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, yaac oix zuqc buangh deix naaiv deix jauv, buangh zuqc orqv sic, buangh zuqc maiv baengh fim nyei jauv, maaih fiuv-nzaeng fiuv-mborqv nyei sic, maaih la'nyauv nyei sic. Maiv gunv hnamv Tin-Hungh, maiv gunv sienx liuz Tin-Hungh, maiv gunv longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, mv baac oix zuqc buangh orqv sic. Mbuo za'gengh oix hiuv zeiz nyei fai? Mbuo yaac za'gengh maiv hiuv duqv weic haaix diuc. Maaih ziex nzunc cingx daaih zoux bun mbuo maiv mengh baeqc, fai bun ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv mengh baeqc weic haaix diuc sienx Tin-Hungh yaac oix zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo hoqc hiuv doqc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou, mbuo ziouc hiuv gorngv mbuo buangh nyei se hnangv haaix nyungc, mbuo buangh nyei se haaix nyungc. Haa^mbaa^gukc benx waac-dau bun taux mbuo lungh ndiev mienh, bun taux meih, bun taux yie, dongh mbuo oix zuqc buangh nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Haa^mbaa^gukc jiex daaih ninh maiv mengh baeqc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, meih ganh yaac haih naaic Tin-Hungh, bun mbuo longx-longx nyei zaah mangc naaiv kang maiv mengh baeqc nyei waac. Mienh muoz-doic aac, hnangv yie yiem jienv jiez gorn gorngv wuov zanc, nziex nqa'haav Yo^si^yaa Hungh nyei lungh ndiev, Haa^mbaa^gukc fiev naaiv buonv sou. Yo^si^yaa benx Yu^ndaa naamh bung guoqv nqa'haav laai longx nyei hungh. Ye^ho^aa^hatc nzipc jienv ninh zoux hungh 3 hlaax nyieqc. Liuz Ye^ho^yaa^kim faaux weic zoux hungh 11 hnyangx. Ninh yaac benx orqv haic nyei hungh. Wuov zanc deic-bung caeqv bun nqoi waaic jienv njiec. Baeqc fingx jiez gorn yaac guangc Tin-Hungh. Maiv ei Mose nyei leiz-latc zoux. Mbuo oix hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh bun cuotv naaiv deix orqv sic. Jiex daaih camv hnyangx, yie caux jienv bieqc norm wuic, naaiv se Maggie fin-saeng gorngv ninh duqv bieqc norm wuic, duqv caux i dauh guai haic nyei Giduc mienh lunx mienh, Giduc fin-saeng gorngv waac. Ninh mbuo gorngv, maiv sienx Tin-Hungh nyei fin-saeng longc naaiv nyungc za'eix zoux bun mienh lunx mienh maiv sienx Tin-Hungh. Jiez gorn ninh mbuo oix hnangv naaiv gorngv, Yie maiv sienx korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh haih bun baamh gen cuotv orqv sic. Zeiz nyei fai? Meih hnamv daaih korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor haih bun baamh mienh buangh zuqc kouv? Ninh mbuo maiv sienx gorngv korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh haih bun baamh gen buangh orqv sic fai zuqc kouv. Maiv sienx gorngv mbuo dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh haih bun mbuo buangh zuqc orqv sic fai zuqc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Yiem Tin Deic Douh da'faam zaang mbuo buatc win-wangv yaac hnangv naaiv nduov Haawaa, zeiz nyei fai? Ninh gorngv, Meih qaqv mbuox yie, Tin-Hungh maiv oix bun meih nyanc naaic zungh ndiangx nyei biouv fai? Weic haaix diuc? Yiem naaiv huingx, naaic zungh ndiangx nyei biouv kuv jiex. Da'faanh meih duqv nyanc, meih nyei m'zing oix njang, oix benx hnangv Tin-Hungh. Yie maiv sienx ndongc naaic longx nyei Tin-Hungh maiv bun meih nyanc naaic zungh ndiangx nyei biouv. Yie gengh maiv mengh baeqc. Naaiv se Saadaan nduov Haawaa nyei ziangh hoc. Ninh zoux bun Haawaa maiv sienx gorngv Tin-Hungh gengh longx haic. Win-wangv oix jiez gorn hnangv naaic zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, win-wangv oix jiez gorn bun meih cai Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh longx hnamv meih mv baac weic haaix diuc bun meih oix zuqc siouc kouv. Hnamv meih mv baac weic haaix diuc bun meih oix zuqc buangh sic. Hnangv naaic Tin-Hungh hnamv meih weic haaix diuc meih zuqc buangh naaic deix jauv. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh maiv hnamv meih. Naaiv se Saadaan nyei waac. Naaiv se dongh Saadaan naang nduov Haawaa wuov zanc nyei waac. Ih zanc yaac nduov meih caux yie, se gorngv meih mingh muangx fai sienx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh hnamv mbuo mv baac weic haaix diuc mbuo zuqc buangh sic. Hnangv naaic mbuo bun cing Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Se gorngv mbuo buangh sic, mbuo buangh la'nyauv fai buangh baengc, buangh kouv naanh, naaic bun cing Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Naaic se benx naang nyei waac, benx Saadaan nduov mbuo nyei waac. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc guangc naaic deix sienx fim, oix zuqc guangc naaic deix waac, dongh bun mbuo cai Tin-Hungh fai bun mbuo maiv mengh baeqc, maiv sienx taux Tin-Hungh nyei hnamv, zoux bun mbuo guangc Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx fin-saeng njaaux kuinx, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, fin-saeng maiv hnamv mbuo, maiv mienh hnamv mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc nduov hnangv Haawaa. Yiem wuov gitv lungh ndiev, m'daaih hnangv Haa^mbaa^gukc maiv mengh baeqc, baamz zuiz nyei mienh maiv zuqc dingc zuiz. Hnangv jangx Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc zeiz nyei fai? Haa^mbaa^gukc yaac maiv mengh baeqc weic haaix diuc Tin-Hungh maiv siemv orqv mienh, mv baac bun ninh mbuo duqv longx, orqv mienh duqv longx jienv faaux. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo yaac hnangv naaic maiv zeiz. Mbuo yaac hiuv gorngv, maiv gunv mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, mv baac mbuo corc maaih waac-naaic, weic haaix diuc ih zanc Tin-Hungh maiv siemv mbuo orqv haic nyei guoqv, daaux nqaang aengx butv zoih nyei mienh jaa butv zoih jienv faaux, maiv gunv benx orqv mienh. Mienh camv oix zuqc tengx cuotv nzou-zinh weic orqv nyei mienh. Haaix nyungc ga'naaiv yaac jaaix faaux, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc? Meih yaac hnangv naaiv maiv mengh baeqc, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc dongh mbuo maiv bieqc hnyouv yaac maiv mengh baeqc. Fiev sungx nzung sou nyei mienh yaac hnangv naaic maiv mengh baeqc. Yiem Singx Nzung 73 zaang da'nyeic da'faam ninh gorngv, Mv baac yie ganh aeqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux-caaiv katv deix piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh buatc orqv mienh duqv longx, katv deix zoux bun ninh maiv sienx. Ninh maiv mengh baeqc weic haaix diuc Tin-Hungh maiv liuc leiz naaiv nyungc sic. Katv deix zoux bun ninh guangc Tin-Hungh, weic zuqc zoux orqv mienh corc duqv longx nyei. Hnangv naaic mbuo maiv qiemx zuqc zoux longx nyei mienh, maiv qiemx zuqc sienx Tin-Hungh. Naaiv se fiev Singx Nzung Sou gorngv, katv deix zoux bun ninh ndiqv zuqc ndorpc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc sienx Ziouv nyei mienh dangx hnyouv guangc Tin-Hungh weic zuqc buatc maiv sienx nyei mienh gunv zoux, maiv qiemx zuqc sienx Tin-Hungh, maiv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac gunv zoux duqv longx jienv faaux. Liuz mbuo ziouc hnangv nor haiz namx hnyouv guangc Tin-Hungh. Hnangv naaic se maiv duqv sienx Tin-Hungh aqv niaa, sienx Tin-Hungh yaac mv duqv longx faaux. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun Saadaan nduov meih. Maiv dungx bun meih nyei hnyouv beiv mangc. Liuz mbuo dingc hnyouv gorngv, hnangv naaic mbuo maiv sienx Tin-Hungh, maiv longc Tin-Hungh aqv. Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev yaac se leih maiv go, yaac dongh hnangv mbuo naaiv norm lungh ndiev. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo doqc naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou, setv mueiz daaih mbuo ziouc buatc dongh Haa^mbaa^gukc naaic, dongh Haa^mbaa^gukc bieqc hnyouv nyei yietc zungv Tin-Hungh dau mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Dongh mbuo maaih waac-naaic, dongh mbuo maiv bieqc hnyouv, mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, maiv dungx bun Saadaan nduov mbuo nor, setv mueiz daaih mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh hlorpv jienv mbuo, Tin-Hungh qam jienv mbuo, Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Haa^mbaa^gukc nyei eix leiz se hlorpv fai qam. Tin-Hungh oix hlorpv, Tin-Hungh oix qam ninh nyei baeqc fingx. Yu^ndaa baeqc fingx haiz hnangv ninh mbuo benx Tin-Hungh hnamv haic nyei saeng-kuv, maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz, daauh kang ninh mbuo zoux zuiz, maiv hiuv Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei fai. Buatc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, ziouc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh maiv buatc, maiv hietv hnyouv. Hnangv fiev gorngv seix zaangc sou nyei mienh, yiem da'betv zaang 11 yiemc gorngv seix zaangc nzung. Ninh gorngv, dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei ei jienv dingc daaih nyei zoux, zuangx mienh ziouc maaih hnyouv zoux orqv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienh ziangh ziouc daaih maiv haih goiv yienc. Zinh ndaangc beih ndiev zoux zuiz, mv baac ih zanc dorng zuangx zoux. Naaiv goiv Tin-Hungh buatc orqv sic nyei jauv fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix siemv maanc nyungc zuiz nyei. Ninh maiv goiv ninh nyei leiz fai ninh nyei za'eix. Maiv gunv ih zanc ninh maiv gaengh dingc zuiz, mv baac setv mueiz ndongc haaix yaac oix zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv ih zanc mbuo maiv gaengh buatc Tin-Hungh zoux haaix nyungc, mv baac maiv dungx la'kuqv gorngv setv mueiz daaih ndongc haaix Tin-Hungh oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, ei jienv ninh gorngv dingc daaih nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ih jaax hnoi mbuo zoqc haic nyei mienh sienx Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Mienh camv hnangv Haa^mbaa^gukc nor haiz buatc ganh nyei deic-bung waaic njiec, liemh zuiz mienh yaac gaamv dorng zuangx zoux zuiz. Mv baac buatc hnangv jangx Tin-Hungh maiv gaengh zoux haaix nyungc. Meih hnangv ninh mbuo nor haiz nyei fai? Meih haiz hnangv naaic nyei fai? Yiem meih nyei deic-bung, yiem meih nyei laangz, fai yiem meih nyei jiu-baang, ih zanc Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc? Buatc hnangv Ziouv maiv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh corc aengx bun doqc taux buoqc zaangc nyei jauv hlang nyei mienh, bun taux hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh daic mi'aqv, fai maiv maaih jiex Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv? Weic zuqc ninh mbuo maiv buatc Tin-Hungh zoux haaix nyungc yiem mienh nyei maengc. Tin-Hungh mangc taux zuiz nyei jauv nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo duqv jiex longx haic nyei ziangh hoc, mienh yaac maiv jangx taux. Liemh Tin-Hungh nyei mienh yaac maiv hnamv taux. Ih zanc mbuo maiv mengh baeqc, maiv guoqv haih duqv longx ndongc haaix lauh. Haa^mbaa^gukc benx hnyouv suonc nyei mienh, maiv oix buatc orqv sic jaa camv jienv mingh yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh maiv oix buatc kuv mienh zuqc gorngv doqc yaac zuqc zuqc mietc. Ninh naaic Tin-Hungh, Tin-Hungh aah! Weic haaix diuc meih maiv zoux haaix nyungc? Se gorngv meih haiz hnangv jangx weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh oix dau bun meih hiuv. Se gorngv mbuo doqc yaac hoqc hiuv naaiv buon Haa^mbaa^gukc Sou setv mueiz, mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dau Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi porv mengh Ging-Sou nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih daux gaux, hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo lomh nzoih oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo sienx wuonv. Maiv gunv mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh maiv tengx haaix nyungc mbuo, fai maiv gunv mbuo haiz buangh la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei maengc, daux gaux yaac haiz Tin-Hungh hnangv jangx maiv gaengh dau, mv baac maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx gaengh guangc Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh, bun mbuo jorm hnyouv kaux Tin-Hungh, yaac mangc Tin-Hungh zoux yaac dau mbuo ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh longc Haa^mbaa^gukc yiem ninh nyei lungh ndiev njaaux taux yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, bun yie mbuo yaac duqv waac-dauc. Maaih ziex nzunc yie mbuo hnangv Haa^mbaa^gukc nor, maaih waac naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc? Weic haaix diuc zuiz-mienh duqv longx jienv faaux? Fai weic haaix diuc sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc siouc kouv, oix zuqc buangh ziex nyungc sic? Weic haaix diuc sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc butv baengc, oix zuqc buangh sic? Weic haaix diuc hnamv Tin-Hungh nyei mienh maiv maaih taaih-baengc, maiv duqv kuh yiem, zuqc hoic, zuqc ging-borqc? O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv maaih ziex nzunc zoux bun sienx Ziouv nyei mienh maaih waac naaic, zoux bun ziex dauh kuonx hnyouv, leih go yaac guangc Tin-Hungh. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo duqv orn hnyouv yiem Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo duqv haiz, duqv sienx gorngv Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh zoux nyei. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi, maiv gunv ninh mbuo buangh haaix nyungc, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hlorpv jienv, Tin-Hungh qam jienv ninh mbuo nyei, hnangv Haa^mbaa^gukc nyei mbuox. Ziouv hlorpv jienv, qam jienv dauh dauh mienh muoz, dongh sienx kaux ninh nyei mienh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex yiem porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, Shalom. O jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dongh hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.